Ni ukuri nyakubahwa, twebwe nka bene gihugu bato bato ntacyo dufise, ntacyo twishoboye, turabakene kandi nta mashuri twize, bamwe tugendana ubumuga. Aha mu ibarabara hari hadutunze, hari hareze imfubyi n'abapfakazi, kandi bamwe twakomerekeye ngaha nyene mu kahise k'amagerenade yadukubitiye ngaha kuva muri 2015 n'ayandi yakubise ejo bundi mu gihe kirenganye. Ni ukuri nyakubahwa, nk'ukuri umuvyeyi wacu kandi Imana yakudushize imbere, turagusabye mugire icyo mwatwiyumvira ko twebwe bene gihugu. Ni ukuri turarushe, bamwe turahangayitse, tubayeho ubuzima bubi, tujya tuje kuronderera abana tuvandereje ngaha mu gisagara gikuru cya Bujumbura, kuko ngaha ca abantu benshi, abantu bize bose bakorera ngaha mu gisagara cya Bujumbura. Natwe nibo badushorera ivyamwa, bamwe tudandaza ivyamwa, tukadandaza indagara, tukadandaza ivyema bitetse bibisi. Gira umutima w'ikigongo nk'uko Imana yakuduteretse imbere, nyakubahwa mukuru w'igisagara cya Bujumbura, ugira agatima k'ikigongwe. Turarusha aha, turababaye n'ukuri, turavyumvise, bamwe imitima yaduze, abana bariga aha niyo turondera amakaye y'abana, aha niyo turonderera uniforme z'abana. Mutugirire ikigongwe, mutwiyumvire ko nk'abo Imana yaduhaye. Nukuri turarushe ngaha, turababaye, twavyumvise, imitima ikiraduga, bamwe amadiyabete araduga, abandi imitima iraduga. None tuzobaho gute? Aha mu gisagara cya Bujumbura niho hari hatubeshejeho. Iyo hagati muri quartier naho udandaza bimwe ntibabikugurira, birakuborera ko, ariko ngaha hariho abantu bize amashuri benshi, nibo badushorera ivyamwa, bakadushorera utuntu duto duto tuvandereza. N'ukuri nk'abana banyu, twebwe nk'abo murongoye, erega Imana niyo yabatoye ibashyira imbere yacu kugira muturongore. Ni ukuri ubuzima buranse kabisa, nka jewe umutima waciye uduga, nka jewe ndi kimuga, nakomerekeye kwandi cya mbere na mbere ku rugamba, ngendana n'amayekara mu maguru ya grenade, mu nyuma kandi bongera badukubita ayandi magerenade turi ngaha mu ibarabara, n'abandi nyene batagira icyo bafise. Hariyo abareze abana batanu, abareze bangahe. Turabasabye mukuru w'igisagara cya Bujumbura, mutwiyumvire ko mugire agatima k'ikigongwe, ntitugira chefo n'icya ruguru.